Na 2020, na 2020, então houve um temporal que ele já, já estava nos Estados Unidos, porque me volta na 2012, volta para os Estados Unidos. Na 2020 eles mandam fotos, eles mandam vídeo. Então nessa página tem esse vídeo ali, onde que não havia crianças está sendo arrastado para água, porque houve enchente de água. Nos lugares baixos, onde que está fazer casa, casa também, como a casa é feita de barro e de cariz. Água leva e tinha crianças morrer. Algumas crianças sobreviveram, salva, mas eles ficam sem mãe, eles ficam sem pai. Ele ainda fala a história ali, é, é também escolhi, também escolhi a estrutura. Há três meses, 3 meses atrás, 3 meses atrás aconteceu mais um temporal. Mais um temporal onde que mora também tinha alguém. Casa foi destruída, perde seus bens. Perde bens. Mas não quero falar, não quero falar uma coisa. Na, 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 na entrada de 2020 e 2021, trabalhar na Rural Hasbro Hospital. Então, nós formamos um grupo Missão África, com o propósito de, de nos levar informação, de nos espalhar informação para nossos amigos, para nossa família, para nosso colega de trabalho. Eu iniciei o Uniquest, que ouvi dessa informação de enfermeira Eunice. Por, por, por favor. Ela trabalha junto na, na Dora Raspa. Ela faz, faz entrar, fazer parte dessa direção. Pode sentar, Eunice. Muito obrigado pela presença. No começo a espalha informação. No começo a espalha informação, não recebe roupa, sapatos, de tudo medida. Para crianças, para jovens, para adultos. Não recebe material escolar. Minha, minha irmão na fé, Leandro, por favor, se esposa, pode pôr pé. Acaba de falar ali, no escritório de pastor, mas cheio, está batendo de material escolar. Esse meu irmão Leandro. Muito obrigado por sua presença. prujetu kantu e txoma-m ki fla-m nton N abrasa es prujetu li N organiza un djuda-l la na Portuguese Social Club na na Pawtucket kel é sigundu bes ki N sa ta djuda-l organiza Minis é penas pamodi nos nu ka gosta djuda kuzas pa justa, xa-m fla un kauza justa, kes algen ki más ta meste di nos, nu ta skese del na mundu. Má Deus ta pô se mon ta djobe pa es, óki nos nu ka pode djuda. Óki kuza mutu txeu pa nu djuda, é Deus ki ta djuda. Obrigadu, un salva di palma pa tudu ken ki sta li. Obrigadu. Nu fala ku agência marítima, agência marítima kobra-nu kuazi 10 mil dólar pa nu envia es kontentor, es material escolar, es ropa, es sapatu ki ten txeu nisisidadi na terenu pa nu pa nu envia pa Moçambique. Nu ka tene dinheru ainda kompletu. Antis di nu faze primeru atividadi, djuta ku djuta ovi des des notisia, el konvidanu pa nu al na se kaza pa nu al buska mobilia en bons kondisons pa ser uzadu, pa nu al buska ropa, pa nu al buska sapatu, pa nu al buska brinkedu. Nu resebe brinkedus, nu tene CACD na Pataketi, na basement, xeiu. Di donativus, tudu embaladu na kaxa, ma nu ka tene 10 mil dola pa nu envia. Nu ka tene 10 mil dola. Kandu ki nu fala ku Juta, Juta fla si, nu ta kria inventu. Nu fala ku Galvon, nha sobrinhu, el fla nu ta kria inventu. Nu fala ku Djozinha, Djozinha fla, Djozinha fla nu ta faze iventu. Djuta txoma otu artista, no kazu di Benvindu, e djunta ku Galvão, djunta artistas pa da spetakulu pa nu pode ten pa oe si nu ta alkansa alguma koiza ke pa nu envia es kontentor pa Mozambiki. Nu kre ba pa Mozambiki na mes di agostu. Kontentor ka ta bai so. Ma nu ta envia y nu ta sta tras di kondentor. Nu kre sta na Mozambiki na mes di agostu pa nu sta na terenu ta faze distribuison. Tony kre sta juntamenti ku nos, el ku si spoza.